Takulandirani pano pa Sam Vita YouTube channel ndipo nkhani zathu za lero muli ndine Mike Thompson. Ndipo nkhani yathu yayikulu imene ndadza nayo ndiyochokera ku chipani chija cha Malawi Congress Party. Ndipo malingana ndi nkhani imene yangotipeza kumene kuchokera ku chipani chija cha Malawi Congress Party chimene posachedapa chidatulutsa press release imene imachita accuse Democratic Progressive Party pa nkhani yokhuza brutal attack kapena kuti mmodzi mwa mamembala awo adachita attack a Philos Andrea omwe ndi osatira chipani cha Malawi Congress Party. Koma malingana ndi kafukufuku komanso zomwe zapezeka zikuonesa kunena kuti nkhani imene a chipani cha Malawi Congress Party adatulutsa ndi nkhani yongofuna kusocheretsa anthu komanso kuuza anthu boza. Ndipo malingana ndi zenizeni zake za nkhani papezeka nkhani yosiyana ndi momwe chipani cha Malawi Congress Party chakhala chikufotokozera zokhuza attack imene idachitikira a Philos Andrea. Ndipo m'malo mwake zomwe zapezeka zokhuza nkhani ndi zinthu zimene zazizimusa anthu ochuluka kwambiri. Ndipo nkhani yonse ndi yakuti chipani cha Malawi Congress Party pa 3 October chinatulutsa press release yochita claim kunena kuti a Philos Andrea adamenyedwa ndi mamembala a chipani cha DPP mosogozedwa ndi a Isaac Jomo Osman mu nthawi imene iwo adali kuyenda mu mzinda uja wa Limbi. Koma malingana ndi ma sources amene apezeka kuchokera kwa anthu amene adaona zinthu zomwe zimachitikazi apereka chithunzithunzi chosiyanira napo ndi zomwe press release ya chipani cha Malawi Congress Party imafotokoza. Ndipo malingana ndi momwe anthu afotokozera amene iwo adaona zinthu zikuchitika afotokoza kunena kuti a Philos Andrea si supporter wa chipani cha DPP koma ndi mmodzi mwa anthu amene ali mu gulu la anthu omwe amasapota chipani cha Malawi Congress Party omwe ndi anzakenso omwe amuchita chipongwe. Ndipo mu kufotokoza kwawo amafotokoza kunena kuti Philos Andrea amachuka ndi nkhani zochita nkhanza anzake komanso kuphwanya malamulo mu nthawi imene chipanichi chinali kulamulira mu dziko lino. Monga tonse tikudziwa kuti pakusatira masankho pa 16 September chipanichi sichidathenso kupeza mwayi kamba kuti chidaluza masankho amenewa. Ndipo muzofotokozera anthu adapitiriza kuti ndi mmodzi mwa anthu amene adayambisa ziwawa ku Phalombe zimene anthu atazitengera nkhanizi ku polisi komano malingana ndi utsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party udayikana nkhani ndipo udauza polisi kuti isapitirize kufufuza za nkhaniyi. Ndipo malingananso ndi kafukufuku zapezeka kunena kuti polisi ya Limbe yakhala ikulekerera kusamanga a Andrea pa nkhani zawo zoyipa zomwe akhala akuchitira anthu. Ndipo zapezeka kunena kuti polisi yakhala ikuchita izi kamba kuti imalandira pressure kwa munthu wina wodziwika bwino pandale yemwe ndi a Richard Chimwendo Banda yomwe tonse tikumudziwa kuti ndi mmodzi mwa anthu amene ali akuluakulu ku chipani chija cha Malawi Congress Party. Ndipo m'malo mwake kamba kunena kuti a Andrea akhala akuikiridwa kumbuyo akhala akuchita zosokoneza kwa nthawi yayitali zimene mwa izo ndi monga kumenya anthu komanso kuchita ahake anthu koma mopandanso chifundo. Ndipo izi ndi zokhumudwitsa kwambiri popeza chipani cha Malawi Congress Party chakhala chikufotokoza kuti icho ndi chimodzi mwa zipani chimene chimachita defend mtendere komanso democracy zimene ndi zosiyanira natu ndi zomwe mamembala awo akuchita. Ndipo malingana ndi nkhani a Isaac Jomo Osman amene akuoneka pa chithunzipo amene agwira mkono wa munthu omenyedwayo amene ndi a Philos Andrea. Isaac Jomo Osman akutamidwa komanso kutamandidwa kamba kunena kuti achita kuthekera kwawo ndi kunena kuti munthuyi apulumutsidwe. Nkhani ndiyonena kuti chipani cha Malawi Congress Party chakhala chikunena kuti a Isaac Jomo Osman ndi amene amafuna kupha kapena kuchita chipongwe a Philos Andrea kamba kachithunzi chimene takuponyeranicho. Koma nkhani yeniyeni ndi yakuti a Isaac Jomo Osman malingana ndi anthu amene adafotokoza zonse momwe zimachitikira a Isaac Jomo Osman pamenepo adali akupita nawo munthu ku polisi ya Limbe kumene iwo amakamusiya ndi cholinga kuti atetezeke kamba kunena kuti anthu amene adamuzungulira amene ndi mamembala a chipaninso cha Malawi Congress Party omwe amabwenzera kamba kunena kuti iye wakhala akuwazunza mu nthawi imene chipani chakhala chikulamula. Iwo cholinga chawo chidali chofuna kumuyasa munthu imoto kamba kunena kuti iwo akhala akuzunzika kwa nthawi yayitali. Ndipo m'malo mwake mu nthawi imene a Isaac Jomo Osman adayandikira pamalopa adalimba mtima
ndi kutengapo action ndi kuteteza munthuyu ndi kuti asachitidwe chipongwe. Ndipo mawu ake a Isaac Juma Osman adafotokoza kunena kuti momwe iwo amafika pamalopo Philos Andrea adali atachitidwa attack komanso adali atazungulidwa ndi gulu la anthu amene iwo atadzindikira kunena kuti anthu cholinga chake ndi kufuna kuchita chipongwe Philos Andrea. Mwalo wake iwo adapita pamalopo ndi kukawatenga ndi kupita nawo ku Limbe Police ndi cholinga choti akasungidwe motetezeka. Ndipo m'malo mwake anthu amene amaonera izi zikuchitika adamaliza ndi kulankhula kunena kuti Philos Andrea sadachitidwe attack ndi chipani cha Democratic Progressive Party koma achitidwa attack ndi anthu omwe amachitira nawo limodzi za ndale ku chipani chija cha Malawi Congress Party, kamba kunena kuti anthu akhala kusunga mkwiyo chifukwa chona zoti mu nthawi imene a Andrea Philos amachitira anzawo chipongwe adali kudefendedwa kapena kuyikiridwa kumbuyo ndi chipani cholamula chimene nthawi imene chinali Malawi Congress Party. Iwo afotokoza kuti akhala akuwachita nkhanza zambirimbiri azinzawo amene ndi mamembala amodzi osapulira nawo chipani cha Malawi Congress Party, koma izi zakhala zisakuonekera chifukwa kuti chipanichi adali anthu angapo amene amawerengeredwa kwambiri ku chipanichi cha Malawi Congress Party. Okondedwa omvera, apa ndipo pamapeto pa video yathu yomwe tinakukonzerani msiku la lero, ndipo mu video ya msiku la lero munali ndine Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda video chitani like komanso subscribe kuti tithenso kupatserani mu ma videos amene tikukonzerani pano pa Samavita YouTube channel. Bye.